Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé Rohingya ókkole goru sóol kurbani goijjé de inor babote kessú hóbor asé, fúnile ocánti no laibo, ende onorattú kúci laibo. Yar baade ar kessú e bosór guzori giyé de kurbani ba, ziba niki Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb sára Rohingya koum beca beci duk dorot ocánti dahár de inor babote kessú hóbor asé. Te aziya tarík óilde 9 tarík Jun 2025, aziya din óilde cómbar. Foila cúruttu onora fotó dekódde ya, yínor babote zanaiyum Malaysiar hóbor eriya. Malaysiar mazé táki de ziín niki mucarakat Rohingya asé, yani Rohingya koum ókkol ziín niki Malaysiar mazé asé, ítarar bútore kessú Rohingya ókkole endilla kurbainna gorure kurban goríbar age házai mazai yore ful tul diyore onora zendilla gorí dekór eri fotór mazé, buijjó né? Endilla házai mazai baade cúndor gorí yore endilla gorí kurbani ókkol goijjé, ziínore niki hoóde saite hoóde beci cúndor laiggé en hoiyóre. Malaysiar beci media ókkolor mazé endilla inore lamba gorí lekké de asé tofsiror sáñte, iín añí lamba gorí yore hobolla no sair. Toi, mani social mediar mazé inor babote mani kessú tarif ókkol goijjé de dahá zar Malaysiar media ókkolor mazé. Yar baade ar kessú óilde Malaysiar Ampangor ziba niki Perbandaran Ampang Jaya ziba asé ya, íbar torfóttun endilla diyan hásá hásí zaga Rohingya ókkolore kurban goríbolla, goru sóol zoraibólla buliyóre, mani ítarare zaga mokoror gorí diyé kurbainna inor babote hoiyé de asé ya. Toi ze diyan zaga niki ítara Rohingya ókkolore endilla kurban goríbolla, goru sóol zoraibólla endilla zaga mokoror gorí diyé de asé. Ín óilde ekkán óilde Taman Melur hoiyóre ziyan niki asé yián. Yar baade arekkán ziyan niki ekkán surau, ziyan niki Nurul Huda hoiyóre asé ya, ziyan niki Sri Mayang, ziyan niki Pandan Indah mazé, Ampangor mazé. Yar mazé endilla diyan zaga diyé. Ín mazé mani sai abar de félai de no, zaga de félai de, en tariba sai abar kessú kúci óiba, ama Malaysiar mazé Rohingya ókkole zaga fai hoi. Goru sóol zoraibólla mokoror gorí diyé de. Ar zaga ín mazé mani ki no hó Malaysiar hókumotor hoggúa departmentottún zaiyóre ínore diyan di diye, hát di diyóre saiye, ítara sóiyi motabe mani kurban ogeira goru sóol zorai ne naki mani awam pablik ókkole ze hono kisimor nuksan ó de endilla ham horos gore ne hono dhoilla bodhoilla. Aró dhoilla bodhoilla lamba gorí yore lekké de asé. Te hér añí bari mazé onorare buzai diyé dur. Te hás gorí Malaysiar hókumotor pablikor beci beci cúkuriya. Rohingya koumore hámica ítara rahám gorí de yíanolla buliyóre añí barit buzai di bái enol, ín lamba gorí hoilé lamba asé. Te yar baade bái enol arekkán Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfor babote kessú Rohingya koume ocánti perecani zahir gorédde dahá zar. Yani aziyattú hoyek bosór age dóra dóri ore zeéñtte dóra niki íba Arkanor mazé Rohingya koumolla buli, Rohingya koumor azadilla buli ore mehénnot juddo juhud goijjé de asé. Te ín gorí baade mani ki no hó e bosór 2025or ziba niki kurban gorí guzori giyé goi de asé. Te kurban íbar mazé mani ki no hó beca beci Rohingya koume ocánti, afsus, perecani zahir goijjé de zaha giyé. Kelan hoddé hoilé Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore Bangladecor hókumotor torfóttu dóri ore ziyól gola di baade, yani nizor Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi ziba asé íba kessú Rohingya ókkole nizor bafor dhoilla, nizor báiyor dhoilla, nizor mani ki no hó, family memberor dhoilla gorí ore, endilla gorí ore Rohingya koume gone de ére bútore. Te nizor family memberor bútore uggúa manúic zodi no táke de hoilé, ziyólor mazé asé de hoilé, te mani íba sára nize kurban ziba asé de asé íbare, mani idor kúcir din ziba asé de asé íba ocánti perecanir dinor dhoilla gorí ore guzoijjé en hoiyóre kessú Rohingya koume hoódde dahá zar hás gorí ore. Yar baade ar dhíkkattú Arkanor mazé Mongdu, Busidong, Rasidong, fura Arkanor mazé eriya Mog bagi ókkole zeçé zeçé kontrol gorédde zaga ókkol asé. Ínor mazé kessú kessú zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkole Rohingya koumottú daháti gorí ore goru sóol loi de endilla kessú. Yar baade ar kessú Mog bagir tabbe dalal ókkol ziín niki asé de asé. Ínore loiyóre yar baade ar kessú Mog bagire tale tale fal di de Rohingya ókkol nai Arkanor mazé dola dora dari raki, jubba golai di, kurta golai di, eçé só fotór mazé moloi mosúitta sára dhoilla munafek ókkol eriya. Eçé só, eçé mosúitta asé né nai fotó yiánor mazé uddúa. Te endilla aró beca beci asé ódode, ínore dhahai dhahai ore mani ki no hó, itarare beci cánti der Mog bagi ókkole, tarare azadi de félaiye, Arkanor hók bekkún, rait bekkún de félaiye fán gorí gorí ore, endilla gorí ore fotó maredde dahá zar. Kessú zagar mazé kurbainna dhoilla bodhoilla Mog bagi ókkole ziín ki program ókkol banaiyé de asé, drama nathok ókkol, ínor mazé Rohingya ókkol nize mazé házir óiye de dahá zar. Rohingya ókkole hoódde motabe. Ar kessú zagar Rohingya ókkolore bola zuri Mog bagi ókkole loiza loiza fotó mari mari, háñsi kúci dhoilla bodhoilla gorí gorí ore, yani Mog bái ókkole Rohingya koumoré cánti dóribo, yáni duniyar nozoror mazé Mog bái ókkole híru bonibolla bóliyoré, ze niki házar házar Rohingya koumoré mari félaiyé, ar dóri dóri gayob gorí félaiyé, ar házar házar Rohingya koumoré dec sára bari sára gorí félaiyé, ar házaro Rohingya koumoré endilla farar mazé tákito nodiyóre, endilla dece bidece dalal ókkolóre estemal goríyoré, endilla doriyar mazé dhubi mori giyégoi kessú, ar kessú hoçé giyégoi, aziya foijjonto hísab sára onora hoi faro. Goto macor mazé uddúa diyan hásá hásé Rohingya koumor bóut 400-or uore Rohingya ókkol hoçé giyégoi, doriyar mazé ungús sára ói giyégoi. Buijjó né? Ín bekkún Mog bagi ókkolór zulumor zoriya, farar mazé táki no faronor zoriya, ar Mog bagi dalal ókkol estemal gorí endilla gorí goijjé dé. Te endilla hoto Rohingya koumoré zulum ókkol Mog bagi ókkole goijjé dé asé ar gorédde asé aziya foijjonto. Ínoré mani ki nohó duniyar muúntu gúri dibolla bóliyoré kucíc gorédde dehá zar dhoilla drama ókkol goríyoré. Yar baade ar dhíkkattú Rohingya ókkole hoódde motafe Mongdur mazé óite, Busidongor mazé óite, ehón ziín niki Rohingya ókkole bosóti gorédde asé, eçé dui kisimor Rohingya, ek kisimor óilde Mog bagi ókkolór tale tale fal dóiya zalem Rohingya ókkol, ar dhíkkattú óilde bicí komzur, mojbur, buijjó né, endilla Rohingya ókkol. Toi ehón arekkán hotá óilde Rohingya ókkole hoódde motafe ekdin zodi duniyar muúntu zodi Mog bagittú zodi uçá foredde no óile duniyar kuçor mazé dhoilla bodhoilla Mog bagi ókkole saf goríyoré hoi faribó, Rohingya koumoré añára Moge zulum goijjé dé no, Rohingyare Rohingyaye goijjé dé no. Kiyólla hoilé bái, inol onora e hotágan buzó. Aziya Arkanor mazé onora eçé fothó ókkol dekíba social mediar mazé dhoilla bodhoilla, yáto decór mazé fusár gorí faribá. Rohingya ókkole Mog bagir mazé góli baade, hátiyar dóri baade, buijjó né, Mog bagiye zedún zulum no gorér, edún 300 duna, 400 duna zulum ókkol Rohingya ókkole gorér, Rohingyare Rohingyaye gorér dé ehón. Buijjó né, moloi mosóitta tarár dhoilla endilla aró hodún tabbe dalal ókkole Mog bagi ókkolór hókum loiyóre, buijjó né, Rohingya koumor fara fara. Onora edin nodú uggúa video dekíle dekít faro, añárar Busidongor Fuimalir mazé Rohingyar fuainde Mog bagir uniform finíyoré Rohingya ókkolóre dhoilla bodhoilla meeting ókkol gorí goríyoré Mog bagit gólibolla bóli Rohingya koumoré dawot dedde, Rohingyar fuaindóre Mog bagit gólaibolla hoódde dhoilla bodhoilla. Buijjó né, onora fúinno né hono hobo, no fúnile añí arekká gorí fúnai bari gorí. Ite hoi, ite hoi, no dino bagi ókkol. Ek góror mazé fua tinno asé né? Ítarattú fua uggúa, ite ki? Zitire diya foribo, ere hoi lare diya foribo no, tore hoi di ni gori foribo ya. Te video ziba fúnai ita asé, lamba video, onora añí bari gorí ore fúnai de, Busidongor Fuimali hoódde, Fuimali mazé zaiyóre. Ódo de iín fara fara zaiyóre Rohingya koumoré dawot dedde, Rohingyar fuain gólai dibolla hoódde, ek góror mazé fua duwa tinno táile ekzon dibolla hoódde, dhoilla bodhoilla lorai goittó zan foribo hoiyóre, komotta thoçá azai féledde, ungús sára gorí féledde. Iínoré goríbolla bóli ódde Rohingyare estemal goríyoré Rohingyare gorédde ódde, buijjó né? Ehón Rohingya koumottú zodi Mog bagittú zodi Arkanoré azad gorá foredde hoódde hoilé, Mog bagir loi lorai goríbar age Rohingyar loi lorai gorá foribo, Rohingya saf gorá foribo. Kessú Rohingya hoóde hoóde ARSA ye hoóde Mog bagi, mani Rohingya farailla, Rohingya ókkolor ká sóli no farer, hefazot gorí no farer. Ekkán farar mazé hoó Mog bagir mazé góli de Rohingya ókkol asé, ar hodún tabbe ókkol asé, haré sólibo.